Ya kiltik te Salmos 92. Ya yal i Salmo 92:1. Bueno es alabarte, oh Jehová, y cantar salmos a tu nombre, oh Altísimo. Anunciar por la mañana tu misericordia y tu fidelidad cada noche. En el decacordio y en el salterio y en tono suave con el arpa. Por cuanto me has alegrado, oh Jehová, con tus obras, en las obras de tus manos me gozo. Ta swenta ya kil te ya'tel ak'abe, ya xtal sbujts' ko'tan yu'un, xchi te salmista, Salmos 92. Cuán grandes son tus obras, oh Jehová, muy profundos son tus pensamientos. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik te yak awa'iyik te transmisión ta banti radio. Ayuk nix ya xlok'at ta jun ak'abal, yak atek'an aba ta sfuera te banti ana. Yak atoy moel te asite, ya awil te ch'ulchane. Repente ay bi ya anop tebuk te jichuke. Ma puersa predicación, ma ba puersa predicador, ta swenta te bit'il ya awilbe te yu'el te Diose, te bila spasoje ya awal, ah, mero muk'atik te Diose. Yak awil ta ak'abal te ek'etik, ya namal ya xtil te ek'etike. Ay millones y millones ta p'ij te ek'etike, pero Dios ya sna'be sba spisil. Ja' awil macro sbiil te mero muk' te bin spasoj te Kajwaltike. Y te Kajwaltike yilojbotik te célula ku'untike, te sts'ubil te jbak'etaltike, hasta te stsotsil te joltike sna'oj te jayeb p'ij te stsotsil te joltik te Kajwaltike. K'ax bayel te sbijil te conocimiento yu'un te Kajwaltik Dios. Spisil te planetas, te ek'etik ya stijtiklan sba, yakik ta bejel ya syuk'tiklan sba. Pero ma ba ya schumtiklan sba o ma ba ya sloktiklan sba ta banti ch'ulchan, sino que cada quien te movimiento yu'un te ek'etike. Pero ay jun ek' te ja' sbiil te tut xuj te ek'e, agujero negro sbiil o tut xujt'. Jich smuk'ul te bit'il jun kakate' o jich smuk'ul te bit'il jun cacahuate, jich bit'il te kaxlan chenek' ya kaltik, jich smuk'ul. Pero ya snuk' ochel te muk'ul ek'etik. Teme k'ax li' ta balumilal te agujero negro ya snuk' te balumilale y ya st'om yan vuelta y ya scha'pas yantik ek'etik. K'ax yantik ay te bit'il chapanbil yu'un stukel te Diose. Ta banti ye'tal te mare te ay ta talud continental sbiil, ta ye'tal koel te mar, ja' to ta mero ye'tal, ma xk'otix te xojobal te a te k'ajk'ale ta ye'tal mar. Ja' sbiil talud continental ta español. Ay chayetik, ay chambalametik te ay slusik, ay sk'ajal sitik te chambalametike. Ay, hermanos, amigos, yan te bin spasoj te Kajwaltike. Cuán grandes son tus obras, oh Jehová. Salmos 92:5. K'ax muk' te bila apasoje, Kajwal. Muy profundos son tus pensamientos. El hombre necio no sabe estas cosas. Te ants winike yal mayuk te Diose, mayuk, xchi te ants winike, te mach'a ma sna' k'inale, mayuk, mayuk Dios. Ay jun pregunta. Te namey te snopojikix, pero ya kaltik awa'iy to te preguntae. Yu'un yal te científicoetike o te mach'a snopojike, jich nax chiknaj tel te bila aye, xchi, jich nax chiknaj tel. Ay jun ek' t'om te ek'e, ja' sbiil Big Bang o gran explosión. Y chiknaj te balumilal, chiknaj chambalametik, jich nax chiknaj tel, xchi te científicoetike. Entonces ya jak'betik o ya jojk'obetik. ¿Mach'a wan nail tal primero? ¿Mach'a chiknaj tel primero? ¿Ja' bal te tumute o tomut o ja' bal te me'mute? ¿Mach'a chiknaj primero? A, ma jna', xchi te científico. Como teme ja' awal te tomute, ma xtal te tomute, ¿ban xtal? Ta me'mut. Pero ¿banti xtal te me'mute? Xtal ta tomut, ta tumut. Pero ¿mach'a chiknaj primero, ja' bal te me'mute o ja' bal te tomute? Te científicoe ma sna'. Mayuk respuesta yu'un. Pero te yametik te ay ta banti na, te jnantik me'il ay ta banti na, ya sna' stukel. Jo'o, te Dios la spas te tat mute sok me'mut, patil yak' ston, patil tal mutetik, jich p'ojl te mutetike. Ja' la spas Dios. Ja' yu'un, hermanos, amigos, teme k'oem ta awo'tan te ay te Diose, te ja' k'ax chajp te bin spasoj te Diose. Ya sk'an yak awich' ta muk', yak ak'ajintay te Kajwaltike, como k'ax bayel te bin spasoj te Kajwaltik Cristo Jesús. Ta banti Salmos 92, 8 ya yal te a: Mas tú, Jehová, para siempre eres altísimo. Mas tú, Jehová, para siempre eres altísimo, es altísimo nuestro Dios. Ja' yu'un, hermanos, amigos, teme jich ch'unej awo'tan te k'ax toyol, k'ax muk' te Dios ch'unejtike, ya ya'botik smuk'ul ko'tantik, hermanos y amigos, en serio, ya ya'bat smuk'ul awo'tan, ya ya'bat yip awo'tan. Ya jpas repetir una y otra vez hasta que xk'ot awo'tan te ja'ate. Hay veces yak amel awo'tan yu'un te akuxlejale. Teme ka mel awo'tan yu'un te akuxlejale, ja' wokol teme lajone, ja' wokol teme ay banti lajone, o ay banti chamone, ja' wokol abi, ma'uk, hermanos, amigos. No, kalbe belex che te jayeb ayex ta banti yan nación te ayex ta le' a'tel. Dios sna'ojix te bin ora ya xchamate. Dios sna'ojix te banti ya xway abak'etal, hasta Dios sna'ojix te mach'a ya smukat. O teme ka wich' mukele, Dios chajpanojix spisil te banti ya xway abak'etal, mach'a ya smukat, bin k'ajk'alil, bin segundo ya xway abak'etal, Dios chajpalix yu'un stukel te Kajwaltike. Kaltik away ach'ix keremetik. Hasta te tut alal te petbil to te alale. Teme ch'in kerem o tut kerem te petbil yu'un te smamae o te sme'e, petbil. Dios sna'ojix mach'a ya xnujpun sok. Dios sna'ojix mach'a ya yinamin te tut kerem te petbil toe. Te ja'at kerem ach'ix te kawal mach'a ya xnujpunon sok, Dios sna'ojix mach'a ya xnujpunat sok. Mach'a ya xnujpinat sok. Chapalix yu'un Dios banti ay. Pero te ja'ate como k'ax ma ch'unej Dios y ma smuk'ulin awo'tan Kajwaltike, yakat ta lelonel ta bayuk nax y ya xk'ax awokol. Me rompieron el corazón, pues jich. Si ma ch'unej Kajwaltik. Te mach'a xch'unej Kajwaltik ay smuk'ul yo'tan ta banti ya xbajt, banti ya xbeen, ja' xch'unej ta mero melel te Kajwaltike. Ja' yu'un hermanos, ilawilik te k'alal sk'opon Dios te Habacuc. Nopol xlaj ko'tantik, 2 minutos xlaj ko'tantik. Te Habacuc la sk'opon Dios ta banti Habacuc 3:17. La sk'opon Dios te Habacuc. Aunque ma xnichin te higuerae, xchi te Habacuc. Aunque la higuera no florezca. Aunque mayuk sit te ts'usubiletike. Aunque mayuk ya yak' sit te olivoetike. Aunque ma ba ch'iy tel te ixime te k'altiketike. Aunque mayuk te tumin chijetike. Aunque mayuk wakax ta banti corral. Xchi te Habacuc. Con todo yo me alegraré en Jehová. Ye jun ko'tan, a smuk'ulinej ko'tan te Kajwaltike. Ja' me sbujts' ko'tan te Dios te ya skoltayone, xchi te Habacuc. Jehová el Señor es mi fortaleza, el cual hace mis pies como de ciervas y en mis alturas me hace andar. Aunque mayuk wakax, aunque mayuk ixim, aunque mayuk bi ayix, ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Te ya sna'botik stukel te bit'il ay te jkuxlejaltike. Ja' yu'un hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike. Te Dios te muk'ul Dios jch'uunejtike, ja' me ya smuk'ulin awo'tan, ma me xamel awo'tanik chikan banti ayex. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.